Kwa ĩvinda ya mbee vyũ, kaunti ya Kitui nĩyakwata ĩvuso ya kũmbany'a kyathĩ kya Mashujaa na kĩla kyatia ũtanu mwingĩ mathayũnĩ ma ene nthĩ, aingĩ moo maiweta kana ũũ nĩ wonany'o wa silikalĩ nene kũtambũa mwĩana wa kaunti ĩĩ. Ene nthĩ aa nĩmaweta kyathĩ kĩĩ ta kĩetie maũseo maviasalanĩ moo, kĩitetheesya mwĩana na maendeeo kĩsionĩ kĩĩ, na ĩngĩ kũvingũa yanya ya syathĩ ingĩ ta ii sya silikalĩ kũtwaĩĩw'a kauntinĩ ĩsu. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti. Nĩ kwa ĩvinda ya mbee ya kĩhistoria kaunti ya Kitui kwĩthĩa na sherehe sya kĩmataifa vala sikũkũ wa Mashujaa mwaka ũũ watanĩwa vaa Kitui, kĩndũ kĩla kyusũisye ũtanu mũno kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui na kwilĩla kaunti ya Kitui katika ngazi nene ya kĩmataifa, ĩtambya ĩla nĩ nene kwa maendeeo ma kaunti ya Kitui. Ene nthĩ ala mevikĩte kĩwanzanĩ kya Ithookwe Stadium nĩmaweta kana ĩtambya ya silikalĩ nene ya kũsakũa kaunti ya Kitui kwĩthĩa nĩyo kaunti ĩla ĩkũthokewa nĩ ngo sya Kenya nthĩnĩ wa sherehe sya Mashujaa mwaka ũũ nĩ ũĩkĩĩthyo wa kũaminĩka, vala mongela kũweta kana kaunti ya Kitui nĩyatambya mbee kĩ-maendeeo, vala makũelesya kana ĩtambya ĩĩ nĩ wonany'o kana kaunti ya Kitui yu no ĩthwe ĩyĩkĩwa syathĩ nene sya kĩmataifa. Nĩtũũtana mũno syũũ nũndũ wa Mashujaa Day, mũthenya ũla twĩthĩiwe na mũsumbĩ kũũ Kitui, na nĩtwonie maũndũ maingĩ. Mashujaa, kũka kwa mũsumbĩ nĩkwetie maũndũ maingĩ kũũ Kitui. Ithyĩ ene nthĩ ma Kitui nĩtũkwasya nĩ mũvea vyũ, nũndũ nĩtwonie mavalavala maitũ nĩmaseũviswe kũu Kitui, twaakĩwa syĩndũ ta State Lodge, twoona mĩradi ĩngĩ mbingĩ, na tũkwĩsĩ mũsumbĩ ũkũvingũa o syĩndũ ingĩ mbingĩ ila ũtarajĩte kũkũvingũa. Tũsakuĩte ma president ana, lakini ũũ nĩwe watongosya katika Kitui kũtũetee maendeeo. Mbee atwakie stadium ĩla ĩkũtũetee maũseo maingĩ Kitui, atwakie State Lodge ĩla ĩtumasya president yoka kũu kwitũ ũkwona maũseo, na atwakia kĩwanza kya ndeke kĩla kĩtumasya tũithi mĩtũkĩ. Sherehe ii nĩsyetie maunĩko manene kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui na kũkĩlya ũkwati, vala atandĩthya makwatie biashara mbingĩ kuma kwĩ Akenya ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya Mashujaa. Kutoka jana, biashara zimekuwa mzuri, haswa watu wa manyumba. Kitui haungepata nyumba yoyote. Nyumba iliyokuwa inakodishwa shilingi 300 ilikuwa imefika shilingi 1000. Biashara zimekuwa mzuri hapa Kitui, wana bodaboda wamefanya kazi, watu wa biashara za Tusker wamefanya kazi. Yaani tunashukuru siku ya leo. Tunaomba kama itawezekana, hata kwa rais atakayeingia wakati wowote, akuwa na allow Mashujaa kuwa hapa Kitui, maana imesaidia mtu hapa Kitui sana. Asante mtukufu rais kwa kufanya jambo hili hapa mjini wa Kitui. Watu wamefurika kwa wingi, na uwanja huu unaweza ingia watu zaidi ya watu 10,000. Maelfu ya watu wameingia kwenye uwanja huu. Ninaona ya kwamba kazi ambayo rais amefanya katika Kitui ni kazi ambayo ni nzuri, ni kazi ambayo amesaidia watu wa Kitui. Hata ninaweza nikaona hivi karibuni mpira hapa Kitui, wacheza kandanda watakuwa wanacheza bila wasiwasi. Kitui tumesaidika haswa wanarika. Ene nthĩ va Kitui nĩmakũlya silikalĩ nene kũendeea na kũnenge Kitui yanya ya kwĩka sherehe ta ii, vala makũweta kana ĩtambya ta ĩĩ yothotheete vanene kũete ũmwe, maendeeo na ndaĩa kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Nũndũ isherehe nĩnoonie syĩ na maũseo maingĩ. Kwoou o vavangĩthw'a nĩthĩ ti Mashujaa holiday, nĩthĩ no ila ingĩ syĩthĩawa kwa mwaka. Tĩivangĩwa ĩmwe kyũko vaa Kitui. Ene nthĩ twona meumĩlya nesa. Nũndũ nĩmakwendaa kwona Mashujaa ma mbee Kitui maandalĩtwe nĩ mũsumbĩ wa kana, ũla yĩla myaka yonthe tũtaaona mũsumbĩ ũngĩ woka kũandalĩa Mashujaa wa Kitui. Kwoou twasya nĩ mũvea mũnene mũno. Nthĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.